Bhuti-ke uthetha noBuyitumelo, uDumi Suping, ndisuka kwikhaya libizwa Izidlumzi Ephondweni. Actually zii-conversations esiziphathayo nabantu balapha ephondweni. Then ke kubaphulaphuli bethu kuba ba-understande ukuthi siza kuba neento ze-interviews esizenza regularly. Then ke sifumane ke ngabantu social analysts over what they have read okanye watched kuloo episode besiyikhuphile. Ngoku ke apha kudliwano-ndlebe ke ndinomhlekazi uSithembele uFantasi ongwalapha ongumntu walapha ephondweni naye esimbizileyo ukuba ebeyifundile ebeyibukele noko le episode besiyirana neMkhonto weSizwe Political Party apha ephondweni. Besiyirana ke no-spokesperson woMkhonto weSizwe Political Party uMama uBusisiwe Athola. So it means ke sifuna nje uhlalutyelwa ukubana uyive njani wena le dliwano-ndlebe besinalo nomama uAthola. Sisuka nje kusithela nje gqaba from how you have concluded ukuthi ngokweepoints nangemibuzo was it satisfactory, are you confident with what uMkhonto weSizwe will be able to do ngohlobo bathi bazenza izinto ngalo. Zeziphi nje iinto ezimbalwana from laa dliwano-ndlebe onozicaphula ukubana zii-add-ons, what are the points ozithathayo, what are the points ozibona izi-weaknesses as well. Ndizawunikela kuwe ke mnumzana uFantasi. Mandibulise kuwe mphathi nkqubo, ndibulise kuye naye wonke umntu kanti uyaliva ilizwi lam. Mandithi nje zikhona izinto ezibonakala zithembisa kula interview, kodwa ke ndiyafuna ukuyichaphazela ukuthi iwe nganeno kwizinto ebendizilindele for a party that still wants to make an impact to the society. Iwe kufutshane kodwa izixesha lihamba zizawuvela ezo nto, kodwa zikhona izinto ezithembisayo. Ndizama nje ubalansisa into ethi although there were many things that were not so satisfactory, bezikhona izinto that were something to build on. Yes, so ndimamele kwiinto ezininzi ndafumanisa ukuthi as a very small and a developing party baneentshukumo zabo abazizamayo to develop the party. However, kuyabonakala uba bakabi nasiseko esizinzo. Andikafuni ke udavalja into andikafuni ungena nzulu kwizinto ii-topics zenu, kodwa nje is just kumnikeza just an overall picture yento endiyivileyo kulaa dliwano-ndlebe. Awunayo nje indawo onocaphula kuyo mhlawumbi kuwanganeno okanye ndikunikeza umhlaba usayi-unpacker? Okay, maqale le ndawo. Kukho into eyenzeka kakuhle ndayincoma uba umbutho lo ungantoni, what they stand for. She seems to have a way of articulating izinto ezingombutho. Kodwa ndithe xa ndiphawula xa izinto zenu bezi-topical, whenever there was a topic, that's where she fell short. Critical topics ubumaniseza nazo ndike ndaziheadline nenotes zam. There were topics prior, for example, something that is so topical and something that is banning ye-teenage pregnancy. Andimfumenanga kakuhle ukuba uthi makuthweni okanye ucebisa ntoni okanye as a party bacinga ukwenza lo. Ndaphawula there was another topic ye-immigration. That is a hot potato even currently nakugovernment nakubani. There is no way a political party won't have a stand of its own. Ilandelane ne-unled movements because u-associator with much and much, u-associator nabahlali. Abayo political party, abayiwa nganiki singabantu, aba bantu belong to parties, ababe much and much. So into besifuna uyiva kwi-party into yoba what is their stand? Yeah, zithini izinto abazazi-advancer to try and address the situation. Yes, ezo nto khange zivele. Okwesithathu, ndafumanisa ukuthi it's either khange awuve kakuhle umbuzo okanye akabanga nandlela yo-assessa kakuhle umbuzo ubuthetha nge-poverty. That was another topic eyavela ebuzwa nge-poverty. She seemed to have a narrow understanding of i-poverty, wayibhekelisa kubantu even nakule ndawo ahleli kuyo yemonti wothetha ngezinto ezinto kwenzeka ezilalini. Yeah, i-poverty yes ininzi ezilalini kodwa awunawumka uyishiya ngenzini ejinjeya uyishiye iziphunzana njeya uzishiye esetsho i-poverty uyayibona every day, but uyothetha ngezinto ezinto kwenzeka ezilalini. So all I'm trying to say ukuthi that's where I saw ukuthi somehow it was a missed opportunity just to say as a party this is what we are doing for the people. Uselapho ke mhlekazi wami ndinawo umdla ke ngokubana wenzile umzekelo wendawo abakha indlu kuyo. Wayibiza ke ngoku umzekelo wale ndawo wathi kusemzimkhulu. Ngoku ndinomdla ke ngokubana umzimkhulu upolisha
kweliphi iphondo ndiske ndaqonda kaloku andikwazi ukubuza izawuba rayithi xa ivelela kubantu abazi-analysis mhlawumbi abanee-geographical understanding ukuthi le ndawo siphaluka inoba sikuphi umhlaba qha ndaqonda manje ndiyishiye ndizokwazi ukuyinikela kubantu abazi-analysis abafana nawe because kundenzele umzekelo omnye wasemzimkhulu agqiba waziziyo ngoku ezinye bazazizinto amanye amaphondo masihleke ngokubona thina sibuza wethu usinikeza ngoba into esiyibona beyenza kulezi iphondo ibe yintoni. So ndinomdla ukubana uyawushiya umzekelo wona semzimkhulu so ndinomdla ukuba ingaba umzimkhulu ufolisha under iphondo leMpuma Koloni na? Mandiyibethelele into ethi ndingakhange nje undithe ndithetha ngaloo nto ngoku kubonakala uba noko umzamo omhle yinto kokuba ndiwuthathe mna njengento eyenzeka outside iphondo leMpuma Koloni. Andakwazi ke ngoku ukuba ndingayi-includa kwi-analysis yam ngoba ibingathi nemibuzo ibigxile kwizinto ezenziwayo nalaa mbuzo ngendlela ephume ngayo uthe zintoni enizenzayo apha ephondweni ukuphuhlisa apha ephondweni laseMpuma Koloni. Ndithe ke ndawungayivi loo nto ndaqonda ukuthi ayizunceda into kokuba ndiyosithela ngaloo nto okanye ibe ngathi ndihleli nje ndiphethe isabhoko ndifuna ubetha into kokuba kuthetheke into engalungelananga nombuzo ngoba laa mpendulo ibiyimpendulo kodwa ibiyophendula umbuzo. Ya so yile nto ke ngoku ndingakhange ndizidube nozihlupha ngoba umzimkhulu ungenile KwaZulu-Natal ukuwaqalisa wothetha ngomzimkhulu futhi umzimkhulu funeka ukhumbule ukuthi ungapha kweKokstad uqala nje kwiKokstad uqalile ke ngoku because ubufike eKokstad la island i-KZN iKokstad then uzawuthi wawudlula ke ngoku ngapha kweKokstad udibane nje nee-areas nje ezimbalwa ilala ngezimbalwa ezithile zase-Eastern Cape around there then emva koko ungenile ke ngoku se-KZN. So ndizama ukuthi laa mzekelo ke andikwazanga uhlalutya ndithini ngawo ngoba bendingafuni ke ube yi-point of discussion kwi-analysis yam. Siye saphinda sabuza ke phaa kule mibuzo yethu ukuthi bakhona na abantu abakwi-structure mhlawumbi top 7 wombutho kaMkhonto weSizwe Party anokusinikeza amagama abo aba kanti basuka kwiphondo leMpuma Koloni kwaba kanti asincedakalange ukusiphendula apho ndabe sibuza ubana akungebi ke ngoku inayo ke ngoku into yenza uba isilele ukuthi xa sijonga umbutho we-MKP singabasephondweni leMpuma Koloni ayinoba nawo umthelela ukuzibona ukuthi kukhona ukucwaswa ngokungabonakali singabantu abavela kwizikhundla ezibalaseleyo ze-political party nguMkhonto weSizwe. Wayibeka ke ngokuthi kaloku remember asikayi kwi-conference sisebhizi nolungisa i-conference into ezinjalo zizawukwazi ukwenzeka once kube kwi-conference kodwa khange ivele into yobana kwenzeke njani ke kube kanti ngoku kanti akekho usuka kwiphondo ngasiphi na isizathu because uye wayibeka nje ukubana abalapha ephondweni basepalamente but andayifumanisa ukuthi ibe ibangwa yintoni kaloku xa kukho umntu ophetheyo ofuneka ekwazi ukudivayida abantu kakuhle kwamaphondo abo uba singakwazi uba thina singabantu basephondweni sibe ne-representative. Andiyazi ukuthi yinto onocinga fanele ungayivelela naleyo kule analysis yakho. Enkosi. Yingxaki enkulu endiqondayo okokuba akabanga nabuchule bakuyicacisa. Ndayinika ke mna ke yam intandabuzo ndayinika intandabuzo ngolu hlobo ndanento ithi mandiyenze laa nto kuthiwa ngesingesi benefit of doubt. Ndithi ngenxa yoba ibingumbutho omtsha ube nabantu abathile oye baqhubela phambili nokuzama ukwenza isiseko sawo bephuma kwinqila enye ngoba uninzi lwabo ngabantu bebephuma KwaZulu-Natal. Loo nto ke ngoku ibibangela ukuthi baqale babambe intambo ziqine ngaphambi kokuba baphume. Leyo ke yindlela nje yozama unikeza i-benefit of doubt. Okay. Enyanisweni is a missed opportunity in that xa uqala ukwenza i-structures ezinjengeziya kwakumele okokuba kwasekuqaleni iyabhalansa for growth. Abantu abathile abasendaweni ethile bazibone be-represented kwi-structures. Andazi noba banayo i-NEC, andazi nabantu abangaphi. Into esiyayo yinto kokuba imhla nezolo uvele uve kusithiwa ubani bani ususiwe epalamente, ubani bani akasesosithethi, ubani bani akaseywa ngentoni. Awuyazi noma iqhitywa sesiphi i-structure kwenzeka ntoni naloo nto kwi-MK Party. So ndizama ukuthi ebenethuba elihle lozama ucacisa izinto zenzeka njani kwi-MK Party. What is the top structure esidisayidayo ngezi zinto? Even nale nto ethetha ngayo into yoba uba une-office kwi-MK Party awukwazi uya epalamente okanye awukwazi uba yi-office bearer. So naleyo into bekumele icacisile idisayidwa sesiphi i-structure loo nto kwenzeke njani. Uyayibona ngoba uthi abakabi nayo i-conference. So that is why undiva ndisithi it was a missed opportunity kodwa ke ndayinika a-benefit of doubt. Although ke ngoku nam ndingumuntu obuzayo ndingenokwazi ukusebenzisa ukulandelela xa ethetha umntu enikezwe iqonga kodwa ke ndicinga ubana iyakuba lulutho into yobana ndiyivelele apha indaba ndinawo umdla ukwazi ke ngokuthi njengobana ibekwe into yobana awukwazi kuba sepalamente ugqibe ungabi na-structure so ithetha ukuthi nene u-general secretary njengokubana ethathiwe uba makabe ngu-general secretary we-MKP inoba ke nyhani umntu ususiwe epalamente ngoku ungu-general secretary ongenandawo epalamente. Bendifuna ukuyibamba nje kuloo ndawo. Inzima kumbutho njengalowana ongekabi nasiseko nasizinzo ngoba okokuqala
kwimibutho esele yomelele uno-general secretary ohleliyo e-ofisini as i-CEO yapha e-ofisini, ngoba uzawufumanisa kule mibutho seyimile uprezidanti ne-deputy yakhe bayaphuma bayorepresenta umbutho kwiindawo ezithile ezi-office bearers nakurhulumente nakwintoni, kodwa ke ufumanisa u-general secretary ngohleliyo uphele injini. Kunzima ke kwi-MK Party ngoba asikayazi kakuhle into yayo, ibuyela kule nto bendiyithetha yokuthi awazi noba ngubani who is calling the shots up. Awazi structure esikhupha abantu bayorepresenta ne-structure esirikhola abantu xa berepresenta. But uyabona ziyenzeka loo nto, the only thing that we rely on zii-news. Le nto bebe-missed opportunity ngoba for a person or who's a spokesperson bekusuppose wenzile ukuthi umntu omameleyo akazuyi-understand uba izinto zihamba njani kwi-MK Party. Ndinomdla ke ngokuthi ayiwanga ukuba esi statement mhlawumbi no matter how innocent sibekiwe ngalo kuphenduleni laa mbuzo akube kanti saba misleading ukuthi kuthiwe umntu akakwazi kuba sepalamente agqibe awuthupha isikhundla, kuba kubuyingqondo ukubana the former spokesperson wemkhonto wesizwe ebesepalamente kodwa mhlawumbi kuba ngu-spokesperson kodwa no-deputy president musi ebesepalamente ekwasikhundla as well. I'm just not sure njengobana ngathi ubuyile ngokubana ubuyele naye epalamente usenesikhundla sika-deputy na. Laa nto bendiyithethile yokuthi awusazi ne-structure that is calling the shots kwi-MK Party. Into abangela ndithethe loo nto sawuhlala sijikela kuloo ndawo. Then it was a missed opportunity not to tell the nation, not to tell the listeners or the viewers ukuthi izinto zisebenza njani kwi-MK Party ngoba abantu abazi-understand. Yiva laa nto ithethekileyo ithi akukayiwa kwi-conference kodwa siyababona abantu be-introduce epalamente, siyababona abantu berekholwa epalamente. Awazi noba for what reason or who is doing what for what. So inyaniso ke msulwa kukuthi until sazi ukuthi how things work there sizakwazi u-understand ukuthi nyhani liyinyani nale nto uba awunawuphangela uyi-office bearer of the party. Okay, kuye ke ngokumcimbi onzulu ke kuba thina into esibangela nobana singene kuwezidlumzi ephondweni conversation ngumcimbi o-related ku-employment nee-opportunities ze-business. Ndiyafuna uqonda ke ngoku ubana kulo mcimbi we-employment ingaba uye waphenduleka na kula analysis yakhe ayibekileyo ukuthi hayi ukuba basakhula abakabi nazo ii-numbers zabantu abanoba kanti kukho-opportunities nokuthi opportunities ziyafumaneka mhlawumbi kwiwebsite yabo. Ingaba uyoneliseka yiloo mpendulo na athi ngaphinde azovela kumcimbi o-related kusomashishini ukuthi kusomashishini ufumene ukuthi the only thing abakwazi ukuyenza so far i-branding apha kwiphondo leMpuma Koloni, of which bangavuya ukubana kuthi kanti bakhona abantu abawilling ukunikeza nge-quotations mhlawumbi zinto ezithengisa ukuthengisa izikipa ubani bangakwazi ukuba bayilungelele into enjalo ubani bangakwazi ukuyamkela ii-suppliers esuka kwiphondo leMpuma Koloni. So ndiyafuna uqonda nje ukubana uyoneliseka na yiloo nkcazelo ngohlobo ayibeke ngalo. Enkosi. Andonelisekanga kodwa it is justified. I am saying this, I know for a fact nami ukuthi nabanye abantu abakwezinye institutions basoloko bebetheka kuloo ndawo yokuthi qho kufuneka benze izinto ezinjenge-t-shirts nentoni abafumani izikhampani eMpuma Koloni, which raises a lot of doubt. Urhulumente wase-Eastern Cape wenza ntoni ngayo ngoba kaloku noba kwenziwa ntoni akhathaliseki noba ngulona umbutho uphetheyo noba ngumbutho othini noba uyi-opposition kufuneka into zabo bazingazipoti eMpuma Koloni, funeka ziphume bayozi-order kuma-Gauteng kuma-Cape Town. So ndizama ukuthi it was justified but it's not satisfactory. Apha asithethi apha nge-people's movement engena-funding engenantoni, sithetha nge-political party that is represented in the parliament. So xa ubuza imibuzo enento kwenza ne-development nezinto ezinokwenzeka ephondweni, izinto ezo abantu bephondo abazi-leaders ephondweni abaye bathi tyhini ngoku yasasiqala eye ago izinto zethu saziposelwa zisuka KwaZulu-Natal okanye zasuka eRhawutini okanye zasuka eKapa, kodwa ngoku noko eye later now that singumbutho ngoku ozinzileyo sifuna into kokuba sizame u-empowerisha abantu apha ekuhlaleni. Yintoni close? Akho nomntuna onosizamela into enjengale. I'm saying this in light of the fact that asinawuze sithi i-textile industry is totally dead e-Eastern Cape, kodwa the most expensive brand yalapha eSouth Africa iphuma kumuntu osebhayi inemaxhosa. So ona trying to say ukuthi asinawuze i-textile industry ukuthuka ayonto inokwenziwa. Ithetha ukuthi bakhona abantu abakhasayo kha aka-unearthwa nto. Yile nto ke ngoku bekumele ukuba bayihambele bayimela ngeenyawo ukuthi thina sisaphathi kodwa thina makhe sizame indlela sibonakale ekuhlaleni. Yintoni? Ngoba sikwazi uzihoya nee-businesses ezinokwazi usenzela into ezinjengezi. Aba bantu xana bephuhliseka aba bantu bekhula kumashishini abo bazawukwazi uthetha nge-MK Party bakwazi ukuthi senzela ntoni ngoku ingekaphathi. Ndiyabulela. Then ke mkathi zayivala sibuyele kulo mcimbi we-poverty. Ndiyayibamba ukuthi ithethiwe ke imcimbi we-poverty apha kumbudlwana-ndlebe naye. I-challenge ke ngoku esiye sathi xa siyithetha sithi u-immediate wokuyiresolva le poverty simbona phi? Ikhona na into eyenziwayo ekuresolve immediate because i-Eastern Cape le siyaziyo ukuthi eli phondo linengxaki nabantwana abakwi-malnutrition, linengxaki extreme poverty efumanisiweyo ubana iyaqhugqisa apha ngakumbi kwikhaya laseMpuma Koloni. Ndikhange ndiyifumane ke ngolo mbuzo ukuthi how do you
resolve okanye uyiphendula njani imeko okanye uyizivelela njani imeko nokubana sinokwazi uba ne-example ngendawo noba inye apha ephondweni ukuthi hayi umzekelo besifikile kwindawo ethile sayishiya into ethile nento ethile mhlawumbi kweso sikolo sayenza loo nto ibu-soup kitchen kuloo ndawo saziphatha mhlawumbi ezo nto zizi-pads for loo ndawo yeso sikolo whatever the case enokuba kanti iyakhawulelana no-immediate issues ezichaphazela i-environment yasephondweni khange ndimve eyinabisa kangubana besigqilile kuyo but khange ndive kuvela mpendulo inabileyo kuloo nto andazi uba wafuna uphefumla kwelo cala na. Nam bendimamele ngomdla ngoba ngelaa xesha ebechaza what the party stands for, the thing that got me excited ebehamba kakuhle, uye wanayo into ethi papa funa upromote i-equality ne-elimination of poverty kuthiwa yena uyikhankanye ngokwakhe le-elimination of poverty. Ngoku xa ifika ngoku into ebuza nge-poverty, she then sideways ngoba into avele wayenza uvele ukolathi ezilalini into ezivele kwenzeka akatshongo uba benza ntoni nge-poverty. Uyabona ke impendulo akunike yona ifana nqwa nempendulo yamaKristu namhlanje ngoba kaloku into avela yenza umntu uthi umxelela ingxaki athi masithandaze okanye athi hayi siza kuthandazisa. Ufumanisa uba akathi masithandaze nangoku uthi siza kuthandaza. Into ethetha ukuthi loo nto uyawuyenza endlini yakhe uyawuyenza phi kodwa into ethetha inyaniso ngokulambe ngwakazukunika zonke. Inyaniso ke wenze loo nto uzame uku-evade laa mbuzo ngokusixelela ngengxaki esizazi akho mntu ungayazi into kokuba masimalele. Siyawabona kho sidlula ku siyazazi indawo zazilino siyayazi ukuthi ezilalini ii-challenges ezikhoyo when it comes to electricity and water. Akho mntu ungayaziyo loo nto, but what do we do with it? What is that got to do with the poverty? Kwenzeka ntoni? Ngoba sasingenawo la manzi running water ezitapini, sasingena-electricity kodwa there was no poverty ezilalini in the past. So akazanga nanto etangent yokuthi uyazi ngamanye amaxesha nabe ndimlindele into yokokuba uyawukhankqathela kwezinto zithethwa naseziteksini nasezibhasini nasezitreyinini into ezithi kwakubhetele kwezaa nto zosebe ezaa schemes zosebe kube kwi-co-ops urhulumente akhuphe itrektara kuyolima khange athethe nazinto zinjalo but uyawukhathetha nje ngamafusi namasimaleleyo andithi uzavuselwa njani ngabantu abangenanto. Ibuyele ke ndikhetha ndibona bayo-movement of the people ethalazela i-immigration okanye ethalazela into engelo xesha abanye i-political party zizinto bekumele bayaziphakamisa basi-advance ukwenzela amalungu abo asepalamente akwazi utyhala urhulumente ampushe ngasemva to do something about these things. Yes, granted abaphethanga bona but they are supposed to exert pressure to urhulumente because ba-represented phi epalamente. Now that the DA is in the GNU bayi-second bayi-opposition first opposition party because bona bakho kwi-GNU then in-numbers nababaninzi nakune-EFF. So ithetha ukuthi bekusuppose uba banza ipoint yabo to be known qha not ukuzosixelela izinto esizaziyo ibe ngathi kumusixelela into esizaziyo but akatsho uba how to do them the how part lingekho ibikuxelela qha uba masikhumbule ukhona simaleleyo okay masikhumbule kwi-challenges zamanzi angaphumi ezitepini ezilalini okay masikhumbule ukuthi kukho imibane engahambi kakuhle ezilalini. I make notes about these things. And then wathetha ikhona into beyithethile that I thought uzawungena ngamandla kuyo uthe ku-government to do skill training izinto njenge-sewing nentoni but the how part akatsho bezo nto zahamba njani ngoba sibonile i-initiatives zikagovernment zikhutshwa kwi-tender system kuthiwe into ethile mayokwenziwa umntu akenzela indlu yakhe ingayi ebahlalini. So sometimes zamane sithi ugovernment the how part is important le nto ingenziwa but iza kwenziwa njani. Sazizinto ezininzi thina kwezethu ilali kwakuthiwa makwakhiwe i-tennis court. What we know is that umntu a-extend indlu yakhe. So all I'm trying to say ukuthi ezo nto ezo zinto ethi bekumele ukuthi aze ne-how part uba urhulumente sebeyilwele le nto bathi urhulumente ukhuphe i-tractors urhulumente zizawumanejwa njani the how part. Abantu abazunelwa njani xa selibile lobasebenzi because bathi abantu belimile bavunelwe ngamasela bengekavuni bona le nto badiscourage ayibini today. Ayinabo ke ngoku xa siyivala umcimbi o-related kulona ukuthi bukhona bunoba khona ubu-conflicted from umbutho xa siye siqwalasela into ukuthi umongameli wawo kwaumbutho uke wangumongameli welizwe. Le immigration ayifiki ngoku kulokolu rhulumento. Le immigration ibikade iqhubekeka ekhona kungekho nto siyibonayo ubana i-tangible iyenzeka nangelo xesha. Nezi zinto sincoko azibekayo ngoku ezithi kufuneka kwenziwe i-industrialization akusuba umongameli wombutho ayingomntu ebengekho ngeli xesha sibe sibona ubana ingaba kube kusenzeka ntoni ngexesha lakhe ekucaba ingathi kuzawuphinda kubekho umahluko xa kephinde wabuyela ekuphatheni. Yavuya ke uyimentionile lento ngoba kaloku eyona nyaniso xa sithetha ngale nto sinayo ingxaki ngoku namhlanje umbutho lo wakhe neenkokheli ezininzi eziphaa beziselawulweni kwixesha nanje elidlulileyo elincinci. Sifumanise ukuba ngabona abayiyekeleyo le nto. Umzekelo omhle wale nto ndinokubaliselayo umntu ekuthiwa nguProfet Bushiri ufune i-access apha eSouth Africa kulaa period wazakhela ibandla unika nemali yaseSouth Africa thina namhlanje siyatsho umlanda emazweni. IGuptas zazizitshomi zalo mntu uphethe le nkokheli yabo. IGuptas ezemka neemali ezinkulu zange za-empowera zange zasponsa netim yesoka iGuptas kodwa iGuptas zenza iimali ezinkulu kweli lizwe lethu awugqazamka neemiliyoni ezinkulu. Akho mntu engawa yintoni ngabantu bokufika babenikwe ngubani baba besenqatheni banikwa ngubani yinkokheli le yabo. Unonyanisa ke xa uthi le nto
bazama ubetha abantu ngesiphindiwe nge-burning issue ye-immigration. Ndikhe ndathi kuwe ndithetha nawe bucala ndanento ethi ayonyani i-MK Party inayo inengxaki nale nto ye-immigration, kodwa bafuna ukwakha iinamba besebenzisa le nto ikhoyo kamathanwathi, into engathi bona bazawujajwa yi-history kakuhle ukuthi babelwe nabantu. Enyanisweni bayayazi ukuba ii-leaders zabo ezininzi zine-investment amazwe aseAfrika zizwe ezavula ii-borders zalapho ukuba kwenzeke le bhoda kwenzekayo, ngoba aba bantu bakula mazwe asiyazi bathenjiswa ntoni ukuze banikeze ngeemayini zabo kula mazwe. Asazi bathenjiswa nantoni ukuze abantu balapha abasopolitiki balapha eSouth Africa bakwazi ufumana ezi zinto zii-investments kula mazwe. Nangoku umamela even norhulumente ndithetha nalukhoyo urhulumente kaTata Ramaphosa, zonke ii-leaders zabo zigxeka i-South Africans, azikhe zigxeka i-foreigners, baye ma-foreigners kaniziphathi kakuhle nini abafikeleyo apha, kanude nibalantuka abantu balasapha nibaquluke nibenze baquluke bade babe nomsibo. Akho mntu utshoyo, eyona nto ikhoyo yinto kokuba i-South Africans bazingaphathi abantu kakubi, eyona nto yenzeka bazawuditshwana nomthetho, kuzawukhutshwa i-army, kuzawukhutshwa into. Akho mntu ukhathi ade i-Nigerians mana yeka nto yenu yezithatha, hayi nina abantu baseSomalia nani base-Ethiopia yintoni le nto yenu niyenzayo kwizipaza shop nokuthenjiswe ngabantu akho norhulumente otshoyo. Eyona nyaniso ke ngoku ibangela yile ndithi ke i-MK Party nayo is not immune to that. Nayo isebenzisa nje i-opportunity kumatshematshe, ayikho all about into yokokuba nyhani le nto ze qha bafuna ukuthi xa ni-history bhalo okanye ithetho kuthiwe nabo ba-associate with the movement. Masibuye ke ngoku sijonge umcimbi o-related kwi-economic nomcimbi we-unemployment nomcimbi we-poverty ukuthi asinayo ke ngokuyihlalutya nayo into ehambisana nomnotho ukuthi nge-period before umphathi we-MK Party ne-period angene kuyo i-trajectory ye-economy ukusuka kwi-predecessor yakhe ibinyuka la uba uyajonga igrafu ye-economy ukuthi i-annual turnover okanye i-annual economic growth ye-count yayinyuka iya koma-4, 5, 6 ikuyafika nakoma-6.2% if I'm not mistaken, up until wathi take over umongameli wabo we-MK Party wazifumana ke ngoku ehleli kwi-excessive pest because ukongamela kwa-before elo xesha kuyabonakala ukubana kwakusebenza sathi that kude kubekho le mali kuthiwa yimali ebekwe ecaleni for amaxesha anzima, kwakukho into ekuthiwa yi-surplus amount ngelaa xesha kwakubhildwa la economy kubhatalwa amatyala. But kwathi kwakufika umongameli ukusuka ngoko wayibona ke ngoku ukuthi i-economy ayisakhuli, yahamba le economy ingakhuli njalo kwahamba kothathwa le mali ibibekiwe kuthiwa yi-surplus amount isetyenziswa kwezinye izinto ezikuba mhlawumbi kunganzima ukuzikhomba ngale mina namhlanje. Nokuthi ke ngoku xa uyijonga yonke le meko ukuthi ayihambanga yoyichaphazela na le nto ye-unemployment xa i-economy ingakhuli kaloku, because khange kuthethe ukuthi ii-numbers zona ziyehla njengoba i-economy ingakhuli, khange kuthethe loo nto. Kuyabonakala ii-numbers zona bezibheka phezulu kodwa i-economy ithe yakufikelela apha ekumongameleni wakhe ngexesha ayiphethe kubongameli belizwe yehla i-economy, ii-numbers zabe zishuta zona. Naw ke ngoku ayinalo igalelo naloo nto sibe kanti siyithinisela i-blind eye aside siyibeke yona ukuthi inoba inalo igalelo elenzayo kule unemployment nale poverty. Inyaniso emsulwa into yokokuba andifuni ukwenza le ncoko yanamhlanje ibe ngathi inge-leadership yenkokheli yabo, kodwa inyaniso esinoyithetha ukuthi iimpazamo ezenzeke ngexesha lakhe zisibeke kule ndawo sikuyo namhlanje. Sibhutyabutyana nezinto ebekungamelanga sibhutyabutyana nazo ngenxa yeempazamo ezenzeke ngelaa xesha. Ebengakhokheli yedwa wakhe, ebenabantu bakhe. Ngexesha esasikhonjiswa i-swimming pool kuswa i-fire pool yayizii-leaders ootata bamakhaya noomama bamakhaya ababekhonjiswa thina sisi-South Africans okokuba i-swimming pool, i-fire pool. Ndizama nje ukubonisa wena ukuthi yonke into eyenzeke ngelaa xesha yenzeke inaso isikhokhelo sayo, bekhona abanye abantu ebebeyiqhwabela izandla. Kodwa eyona nto bendifuna uyithetha yile, inzima imeko esizibona okanye i-MK Party eza kuzibona ikuyo ngale ndlela yokuthi ipresident yabo ayingomntu unoze aye ukuhlala epalamente nangophi nomzuzu, kodwa eyona nto ibonakalayo into yokokuba i-power rested in him will always help him and his house to either evade amatyala anobekwa ona ngexesha lethena yakhe okanye amatyala anokuvela ngoku kusithiwa zizinto ezenzeke ngelaa xesha. Then i-MK Party iye ke ngoku ibonakale ngokungathi it's a tool for a family to protect itself politically, not necessarily to advance the interests and the aspirations of the nation of South Africans. Andabe uyayivana le ndisiza kwinto yokubana xa sizawuhlala phantsi sizayibeka ukuthi noko sishiye onekuthoni ukuthi zeziphi izinto ubunocebisa ukuthi ungathathinishwa kuzo kuba ekugqibeleni khona sikho apha kuzo kulwa kuthiwa yinto le ayi-analysis le kufuna kwenze i-constructive mhlawumbi bazathi i-constructive criticism, kuqale kube kwamabakala neziphoso neentoni but kuhanjwe kuthiwe apha kwathiwa isizwe
sendlu emnyama kwakhiwa isizwe esisuka kwindawo esiyaziyo ukubana ibi-dark age yethu then these people ngokukwenza le effort yokuba bakwazi ukungena because ayongo umsebenzi ulula ukuba ungangutata kwezi age ukuzo uzibone uqonda uba uyabona ubana you can still offer some contribution kule country sigqibe ke ngoku siyithathe light loo nto ubana there's an effort that has been utilized and ke namava anawo umphathi uyabhiliva ukuthi angakwazi uba luncedo going forward. So ndinayo into ethi ngokuba kwezi ziphene esizibonayo akekho namazwi ocinga fanele ungawashiya anokuthi akwazi ukuyakha iMkhonto weSizwe Party into le nto mhlawumbi sinonqwenela into yobana ingaba ingathengiseka kakuhle kwisociety. Enkosi. Okokuqala bekumele kokuba baye kwi-conference yabo bene-future in mind, not the past. Abanapast intle kwii-leaders zabo ezininzi. So bekumele ke ngoku bathi as part of ukujonga phambili bazame ukuthi naxa be-elect leaders bajonge babe futuristic so that nabantu abajongileyo bangahlali bekhumbula ipast bayazi uba kujongwe i-future. Ndingathi ndigxileke noxa bengingafuni uthetha kakhulu ngopresident wabo. Ingayeyona own goal ukuphinda bambuyisele xa besuka kwi-conference ngoba for crying it out loud utata selemdala. Akho nto ye-future anothi yena elungiselela in 20 years ufuna kwenzeke le nto kule khathi. Selemdala nangeyiphi imini yena anganikezela. Bekumele ke ngoku kukwi-future leaders eziza kuthi umbono benawo if unombono o-different than le nto ebeyenzile ngoku ebeyiqalile uphatha. Bekumele ke ngoku kubekho abantu ke ngobatsho inqwayo abazawukwazi uthatha loo mbono